Vocal mic. Sound check. 1, 2. Sound check. So perfect. Ben bir göçmen kızı gördüm Tuna boyunda, elinde bir besli kuzu hem kucağında, elinde bir besli kuzu hem kucağında. Söyle söyle göçmen kızı, annen var mıdır? Ne annem var ne babam var, kalmışım öksüz. Ne annem var ne babam var, kalmışım öksüz. Sen bir öksüz ben bir garip, ağlayım seni. Ağlayım da gül sinemde sarayım seni. Sen bir öksüz ben bir garip, ağlayım seni. Ağlayım da gizli yerde sarayım seni. Telgrafın tellerinden haber var mıdır? Ne haber var ne mektup var, kalmışım öksüz. Ne haber var ne mektup var, kalmışım öksüz. Sen bir öksüz ben bir garip, ağlayım seni. Ağlayım da gül sinemde sarayım seni. Sen bir öksüz ben bir garip, ağlayım seni. Ağlayım da gizli yerde sarayım seni. Ladies and gentlemen, I give you Istanbul Trio. Aslıhan Erkişi and Ertuğrul Erkişi and myself, Fatih Bayram. Thank you for coming. And this was Göçmen Kızı, the migrating girl.